tere hommikust! Oleme siin Katowices ja Monika sõidab praegu. Ja mul ei ole parim tuju, ma ei ole kohvi saanud ja midagi ei õpetame. Jah, istub siin ja mina siin tagase kord paras ise sõidan. Aga ei vaunus mitte Katowices, me oleme Vjastokis ja me lähme Katowice. Ma broneisin just üks väga ilus lustiline hotell Magedes. Peaks olema nagu Magede tunne ja Magede lähedal. Ja kui ma sain nagu hommikus on super, kõik on väga hea. Et vaatame, kas pooles on pariselt, kõik on super. Et vaatame. Meil on kogemus Viitarni hotellis 2 aastat tagasi. Pola teed on ka niimoodi, aga paike paistab ilus, kuulsin, et Hispaanias on juba 32 graadi, minu ema rääkis, minu sõbrad ka. Siin on 8, aga tunni oleks väga 18, et ilusa ilma ootame, mina eriti ka, aga ma tean, et kuni Itaaliani meidja lõõtavasti Vinnis on. Aga liiga palev ka ma ei taha, sest me teame, et see tuleb nagu nii varsti. Ja nüüd lähme poodi osma väga tähtis asja. Ja. Mähmet on ju. Vastame Mähmet. Ei ilus. Oi, Mähmet. Nii. Vaatame, kus on Mähmet. Sealt ta tuleb lõpuks 20 minutit oli vaja siin. Me oleme nüüd Varsavi sissesõidul või noh. See tüüpiline tunnel, kus on alati ummik. Nii, meil oli nüüd, me oleme Varsavis teinud peatuse, käisime WC's. Ja tegime söögipeatuse, sööme oma toidujääke, mis meil on kaasas. Ja meil Linda saab ennast natukene sirutada siin, ega ta seal istuda väga ei... pikalt ikka ei taha. Ja sööme edasi siis. Ma olen saanud isegi edasi.
Nii, jõudsime hotelli, sellised uksed on siin. Ja nii, kus me oleme? Mägedes. Mägedes, vaadake. Oleme mägedes. Mägimajas. Ja. Mis ei asu mägedes. Ja mis sa sinä oled? Ei? Yes. Lifti ei olegi. No sa saad asju tassida siis. Aa, oi, saab. Kolmas, jah? Kolmas, jah. Mis number tuba? Oda, ma ei saa näha. Lähme kolmandel. Hea on see, et me osaan. Siin tuleb korralikult õnge. Ilma tahaks kindlasti. Oda. Vaja, 207. Aga õnne, 207. Tee miinus pühti. 207 oli tuba või? 307, jah. Oota, kui ma ei ühe käega ei hakka praegu tegema. 307. Mine. See on tõesti nagu Dracula House. On, jah. Üks veel. Kas meil on üleval avatud või? Ikka. See on avatud muidugi. Et Dracula saab hüpata sisse. Tere tulemast Dracula. Uks ei ole lahti või? Kodu. Oh, jälle keeme lõhna kui poolast avaks. Korralik. No meil on tal oma voodi. On nii väga korralik. Aga akna. Selline on siis see tuba. Oota, milline vannituba on? Aga tea, akna lahti. Mul on mõlemad käed võivatud. Nii. No, ma olen soodanud paremini. No väga omamoodi hotell on, jah. Immigrant. Üks ei töötanud, kuulsid. Ah, ei töötanud või? Provisin, liigu korda. Bravo. Selline huvitav. Ei, tegelikult on ilus, lihtsalt siin sa teed treeni korralikult. Treppist, jah. Pärast tuleb välja, tuli lift ka kuskil. Lihtsalt see lõhn on natukene... Ma arvan, et see... Puhastus on okei, aga lihtsalt see puhastus on noh, kuidagi mitte nii sõbralik, eriti lastele, ma arvan. Nii, nüüd me filmime, kuidas me paneme meie tütrele riided selga. Mis sa arvad sellest? Kaua sa põgened? Melinda. Kaua sa põgened? Kuule, kus sa lähed? Kuula. Kus sa lähed? Melinda, me lähme. Kuuled. Selline elu meil on iga päev. Ma loodan, et teile ei ole selline elu. No, kus sa vingerdad? Eriti kui on ühe aastane. Ja üks kuu selline temperament on. Melinda, ke haces? Selles ma räägin, et niimoodi mobiil lendas. On ju? Ei tohi, Melinda. Ei tohi. Kurjaks, see tõsta pealt su peale muidu jälle. Jah, aga nüüd me lähme jalutama natukene. Ei tohi niimoodi. Selle väikse nukitsa mehega. Nukitsa tudrukuga. Kõik see autos akkumuleerunud, see energia on vaja nüüd välja tulutada. Nii, me oleme nüüd jõudnud Katowicesse. Ma ei tea, kas te mind kuulete, mul on seljada kaske liiklus. Aga liigume, panime juba asjad. Asjad panime hotelli ära. Ja liigume nüüd ühte, ma ei tea, pizzeriasse vist. Ja mingi kilometri kaugusel jalutame lihtsalt, et oleme istunud ju päevatse ikkagi ja
natukene liigutada ennast. Nüüd siis oleme praegu teel sööma. Nii sellise kohta me oleme, et me ei tohi tegelikult filmida. Aga vaadake, kui fashion koht, sellised autod ja vetse oli seal, no? Vaadake minu auto, vana Ferrari La Squadra. Tärma on ja tema auto. Ja minu auto, nagu te näed, et... Unenägudes. Ei, see on tänu minu mõtetes. Okei, siis lähme praegu sõidama hotelli. No olgu. See on hotelli, kus uks lahti ei käi. Ai, on kinni. Ma olen selle võtmed. No lähme jalas. Aga mul on teine auto. Lähme siis teise autoga. Te ei ole kõik probleem. Nii, mul on ka võinud. Kas on avad? Vabandust. Ma unustasin panna kalarmi, et... Vabandan. Võtme teid kuju, Tallinna või? Segadusi parast, aga jah, te võite kannata minu autot. Tänu YouTube'i meil on need autot, nagu te näete, purus rikaks. Aga arge unustage üks asi, et isegi kui ma olen rikas, ma ei ole ülbe. See on väga tähtis. Sest ülbe suga, kui sa oled egoga täis, sellega ei lähe kuhugi. Aga kui sa oled humble, kui sa oled anandlik, siis sa oled purus rikas. On ju. Kui me Linda ka räägib, tä-tä-tä-tä-tä-tä. Selline auto on La Squadra. Kuna me restoranis kaotasime Linda Mitsi ära, siis me olime sunnitud tulema ostukeskusesse. Selline näeb välja Poola pood. Puhas Poola kaltsukaup. Kelle jääme laste riideid ka. See on see kõik, mis Eestisse tuuakse. Nii, me otsime siin Mitsi. Sattusime second hand poodi. Jah, second hand poodi. Et me Lindale osta mütsi, sest ei ole ühtegi lapseriidpoodi. TikToki. Kas me leiame mütsi? Mis siin on? Üks siit. Mis suuremad kleidid? Suuremad, jah. Soovige meile edu. Järge unustage panna väga suur like. Meile on jah. Saab viinist ostma mütsi või prahast. Jah, saab. Või viinist siis peab ostma. Ma ei tea, kas me homme ei ole aega meil kahjuks. Teeme siis viinis. Jah, homme nii kui nii sõidame autoga. Või. Lähme koju. Lähme koju. Siis ei leinud. Teeme, ma panen tulla mähkmed pähe. Olgu. Teeme nii. Püks mängi. Kas see sobib sulle, Melinda? Ei? On rahul. See aia nurgakene on selline, ma ei tea, mis selle otstarve on. See vist oli mingisugune purskaeväki, mis ei tööta praegu. See on mingi tool, suitsunurk, sellised väravad, romantilised. Ja siis see hõitseb siin praegu, lõhnab tugevalt. Herman võtab meile pagasi tuppa. Meil sellel hotellil on selline asi, et meil on kolmas korrus, aga lifti ei ole. Ja me peame jalgsi tassima kõike, laps ja pagas. See on see uus raamat, mis pidi olema entertainment. Tere hommikust! On 29. aprill, oleme praegu Poolas, Katowices. Ärkasime selle väikese äratuskella peale. 6.30, Eesti aja järgi 7.30, kõik õige, kell on õige. Ja nüüd paneme ennast valmis, mina käsin just pesemas.
Herman on hetkel pesemas ja siis me läheme sööma. Viime osa asju veel autosse, ma juba pakkisin mõned asjad kokku, kuna siin lifti ei ole. Ja me oleme kolmandal korrusel, siis on vaja ka neid tassida. Et osad asjad viime autosse ja siis läheme sööma. Ja ma arvan, ma võtan teid kaasa sinna sööma. Vaatame, mis Poolas pakutakse söödiks. Nii, lähme hommikusöögile. Herman läks juba ees alla. Ma kodinatega viis autosse ja meie läheme nüüd järgi. See on selline huvitav koridor. Nagu kuskil tõudusfilmist. Me nüüd siis jõudsime siia hommikusöögi alasse. Siin on nüüd huvitav vana stiilis nagu talu või... Mitte talu või? Noh, talu või niisugune. Talupoja kõrtsu stiilis. Ja see on rahas ikka igasugused. Kas see on Põhja- või Lõuna-Korea? See on Yuan. Aga nüüd see Hiina või? Hiina, jah. Tundub. Eesti krooni. Eesti kroon. Ma ei tea. Nii palju. Siin on isegi Araabia. India. Siin on üksid. Või, South Africa. Mis see on? See on Iran. Irani oma. Rumeenia. Mõned ma pean natukene õppima. Mehiku. India dollar. Rupi. Eesti kroon, huvitav küsimus. Mina Bolivar. Bolivia. Nii noori nii on. Jah. Selline. Ja hommikus on seal. Kas ma panen kinni? Tühjus ja vaikus. Tühjus ja vaikus. Selline hommikust on. Pärast. Pärast, no. Tulime natuke piiluma, mis siin on. Mis seal on? No ma ei, seal on üks inimene. Suuke saal on siin. Suuke saal, jah. Seal on lof, kui sa vaatad paremale. Kus? Lof on seal. Noh. Jah. Ma filmisin vist seda inimest. Siin on nagu... Tänks ka. Ta vist ei ole tegelikult vana, aga ta on ehitatud, nagu ta oleks väga vana. Ilmselt ajalugu siin nii päriselt ei ole. Jah. Siin on jääb marmolist ka. On ikka või? Loodetavasti. Graniit. Tere hommikust! Täna on laupäev. Homme on juba esimesel mail, viimane päev aprillis. Ja nüüd on see päev, kui me liigume siis otse Viini. Lähme Tšehist läbi. Varsti siis tankime ja siis lähme edasi. Juba täna tahetakse teha proovi. Ma ei tea, kas... Ja vaadake selline vaad, et... Tšehini on 16 kilometrit. Juba 16 kilometrit, jah. Kas nüüd saate näha vaade? Nii, me oleme siin piiril tanklas ja selline järjekord on, et on nii palju autot, nagu te näete, vaadake. Ja
filmin. Selline järjekord on, et vaadake, kui palju on, vaadake, kui palju autot. Kui palju desperation raha eest. Selline meie süsteem on selline, et tekitab sellised asjad. Nii, Tšehhi paistab praegu. 1 kilomeeter, jah. 1 kilomeeter ja oleme siis kohal. Huvitav oli see, et tanklad olid täis rahvas ja nad otasid. Kas nii oune on Tšehhi või? Ei tea. Kas oli maailma lõpp? Saame kohe näha. Aga meile kindlasti mitte maluda. Ei, no me saame ilusti Tšehhist läbi sõita Viini välja. Meil on praegu piisavalt kütust. Nii, Tšehhi! Oo, Tšehhi on siin. Nii hale silt oli. Esimene kord elus Tšehhis. Sina või? Jah. Pariselt? Pariselt, no praegu jah. No lennujaamas ma olen käinud. Me oleme Tšehhis, me oleme tanklas, just tankisime paagi täis ja kas vaikselt sadama, siin on pilves. Palju sul läks kütuse peale? 60 euro. Üle poole tankisid. Liitrind oli 1,27 näitas siin eurodes. Jah. Et see oli kõige odav, mis me siin Tšehhis leidsime praegu ja praegu me sööme või söö. See oli see hind, mis oli enne Hispaanias, enne sõda. Väga hea fakt. Põhimõtteliselt me praegu siin teeme peatust rohkem me Linda pärast, et saaks ennast sirutada. Mis me otsustame? Sööme või söö? No sööme midagi. No sööme siis ka juba ühtlasi. Teeme nüüd Tšehhis väikse ostlemise, toidu ostlemise. Kartes, et Viinis võib väga kallis olla või Austrias. Teeme omale väikse shoppingu. Külmkappi toitu ja tee peale ka süüa natuke, on jah? Jah, me hakkame sööma autos varsti ja võtame asjad Viini. Viimas ajab 10 kraadi on ja ma arvan, et see on meie viimane peatus siin Tšehhis. Ja siis liigume edasi. Tahes ei saa seda näha, et ma oleks väga tahnud. Jah. Aga ei tea. Ma panengi meenud. Võtame siit seda. Herman valib õlut. On raske valida. See on meie korv on pungil täis juba. On magab. Melinda ka shoppab meil. Tema võtab kreibi jooki.
Sina valisid selle. Nii. Selline näeb välja auto, sest vaadake, milline pardak on siin. See me oleme nagu mingi muslased. Nagu muslased, nagu immigrant. Hispaanlased tulevad nagu immigrant. Kõik oleme siin nagu, on ja me linda nagu immigrantid. Siin on natukene ruumi jäi, aga siin ei mahu mitte midagi. Ja ei tohi, jah. Jäi. Something important. Mulle või sulle? Ma arvan, et oli sulle. Ja. What is the bed, please? In bedroom. Tahtsin natukene rääkida lapsega reisimise võludest, et siin oli... Me olime tee peal ja noh, hakkasime, alustasime Krakovist? Katovitsest. Ja Melinda tegi number 2 mähkmesse. Aga ta jäi magama. Ja siis kuna püha aeg on see, kui laps magab, et me teda üles ei hakkanud ajama, aga siis see, need aroomid on ju autos siin väikses ruumis. Ja siis kõige huvitavam oli see just, et siis kui pidurdada, siis see aroom lööb üles nagu terve selle salongi peale. Ja siis niimoodi sõidad niimoodi ja naudid seda sõitu nende aroomidega. Võt. Aga muidugi esimesel peatusel kohe vajatseme mähkmed ära, kui laps oli ärkval. Et ärge arvake, et me terve sõidu niimoodi sõidame. Jõudsime... Mis see oli? Svenskaga? Mis see oli? Slovakia. Slovakia. Üllatusena tuli välja, et me sõidame ka Slovakiast läbi. Seda me ei arvestanudki. Mina olen vist esimest korda Slovakias. Mina ka? Ei, Sloveenias. Ei, Slovakia oli kirjas. Slovensko. Ei, Slovensko ja Slovakia. Slovenia, Slovenias. Slovenia lõunapoole ju. Vaata mapi, ma vaatasin enne. Kas meie ees on mingi suur mägi? Kõrval on küll, ma ei tea, kas otsa on. Kõrval vasakul on küll mäed. Minus kui tunne, et meie ees on väga suur mägi. Oleme sisenemas Austriasse. Oho. Selline huvitav. Seda on huvitav. Väga huvitav. Ootame foori. Sukke ja kitsas sild on üle jõe. Me peame iga ootama. Pane mootor käima, Melinda. Natsi sild. Natsi sild. Jah, näeb välja selline, kus tankid lähevad. Mina. Ostekaeg. Tere tulemast. Jõudsime Viini. Või. Jõudsime kohale Viini. Parkisime auto, saime täpselt oma Airbnb ukse ette, aga hetkel me ei saa kätte selle hosti. Aga oleme kohal. Meie asutus on siin. Meie majutusasutus. Nii, ma olen nüüd välisukses. Välisuks on siis minu selja taga, siin. Ja siit sisse. Tulles otse on meil köök. Kuidas siit tuli läheb? Köök on selline väike, aga väga korralik selline. Kõik on olemas. Kõik tehnika on olemas. Ka pisike. Vaade on sisehoovi. Nagu teate, sisehoovi vaade pole alati midagi erilist. Aga äkki putukas. Peremees. Otje, saabuta, Melinda. Ma teen kiirest ära. Ja siin
on vannituba või duširuum õigemini. Mm-hmm, aga edus. Jaa. See on minu lemmikoht. Mul on nii meeldinud need paiksed... Rudud. Rudud, jah. Iga kõrged isegi. Lahe või need uksed on ka siin hästi kõrged. Kus üles, jah. Ja laed. Aga mõned kohad Austrias on niimoodi, et uksed on maga madalad, aga laed on maga kõrged. See on mingi Austria arhitekt. Ja siin on nüüd lükkandustega selline magamistuba, mis on kus juures ilma akendeta. Noh, aken on kööki, aga mitte välja. Selline väga väikene. Väike garderoob. Ja... Siin on siis koridor, mis viib... Siin on... Külmkapp on siin. Aga siis viib elutuppa ja elutuba on selline. Koos väikse dining roomiga. Ja mõnus suur telekas. Ja vaade aknast. Näeb välja. Selline. Seda kertsi lähtiga teha. Auto meil õnnestus otse akna alla saada. See meie auto. Nii. Ja siin me siis peatume nüüd kuni 4. mail me teeme check out ja liigume Itaaliasse. Nüüd on knowledge book, Arvid. Knowledge book. Ja ma võin teha teisele. Niimoodi. Jah. Või niimoodi. Sulle siin magamistuos on ka vist mingi taoline. See. Saab ka, jah? Tundub, jah. On. Väga romantiline. Aga ma ei tea, kuidas see käima läheb. Nii, üks kire sõnum ma tahan rääkida. Nii. Arge unustage tellida meie kanalid Hispanian Family. Pange suur like ja klikage kohe ruttu. Subscribe. Sest Hispanian Family on väga aktiivne. Ja mitte ainult me näitame Euroopa, me näitame varsti maailma. Ja me räägime jutud, mis te alati olete oodanud. Nii, jälle olen Viinis ja lähen kohtuma minu kollegidega. Siin ma olen vähel lähedal tema juurest ja lähme siis sööma, arijutud tegema. Nüüd näine laps on jäänud kodus, väga ilus korter. Nagu te näete siin videos ja siis põhimõtteliselt te hakkate nautima meie videod jälle Viini, see on Viini Vol 3 juba või Vol 4 isegi, mis on Vol 4, uskumatu selle vlogiga, nagu te teate, ma alustasin Viinis praegu jälle, et vaatame, kuidas on.